La vertu de sobriété. En 1 Pierre, chapitre 1, verset 13. Soyez sobre. 2 Timothée 4, 5. Sois sobre en toutes choses, supporte les souffrances. Là où est la souffrance, là est le plus grand danger de péché. La dernière tentation du Christ s'est produite sur la croix lorsqu'on lui a tendu de la myrrhe. La myrrhe, là, c'était un vin à très haute teneur d'alcool. Les soldats en donnaient aux crucifiés afin de rendre leur souffrance un peu moins cruelle. Le Christ a refusé de boire ce vin, même aux heures les plus douloureuses de sa vie. Le Seigneur n'a pas pris le vin, afin de nous donner l'exemple d'un courage héroïque dans la souffrance. 1 Thessaloniciens 5, 6-8. Veillons et soyons sobres, car ceux qui dorment, dorment la nuit, et ceux qui s'enivrent la nuit. Mais nous qui sommes du jour, soyons sobres, ayant pour casque l'espérance du salut. Alors au lieu de nous tourner vers l'alcool quand nous souffrons, tournons-nous de préférence dans les promesses du Seigneur. Deutéronome 29, 19 et 20. Que personne, après avoir entendu les paroles de cette alliance contractée avec serment, ne se glorifie dans son cœur et ne dise « J'aurai la paix quand même je suivrai les penchants de mon cœur, et que j'ajouterai l'ivresse à la soif. » L'Éternel ne voudra point lui pardonner. Mais alors la colère et la jalousie de l'Éternel s'enflammeront contre cet homme. Toutes les malédictions écrites dans ce livre reposeront sur lui. Dieu permet la consommation d'alcool. La Bible parle même du vin comme d'une bénédiction que Dieu accorde aux hommes sur la terre. Ce que Dieu défend, c'est l'ivrognerie. Quand on est ivre, on oublie beaucoup de choses. On oublie de contrôler sa langue, on oublie la bienséance, et on oublie même que l'on est marié. Proverbe 31, 4 et 5. Ce n'est point au roi de boire du vin, ni au prince de rechercher la liqueur forte, de peur qu'en buvant il n'oublie la loi. Et un chrétien qui s'enivre oublie très rapidement ce qu'il a lu dans la Bible. L'ivresse donne accès au diable par toutes les portes. 1 Pierre 4, 7. Soyons sages et sobres pour vaquer à la prière. Donc, quand nous souffrons, au lieu de consommer, vaquons à la prière. Quand on souffre, il faut prendre l'habitude de nous réfugier dans la prière et non prendre refuge dans l'alcool. Chercher les évasions dans l'alcool, c'est nous emprisonner encore davantage dans le malheur. Et croyez-moi, ça dégénère très rapidement. Il n'y a pas de façon plus sûre pour transformer votre vie en enfer que de prendre l'habitude de boire. Proverbe 23, 29 à 33. Pour qui les pour qui les hélas, pour qui les disputes, pour qui les plaintes, pour qui les blessures sans raison, pour qui les yeux rouges. Une autre traduction a rendu « pour qui le malheur », c'est-à-dire les conséquences désastreuses que nous devons subir à cause des bêtises que nous avons faites ou dites sous l'effet de l'alcool. Une autre traduction a rendu « pour qui les peines », une autre « pour qui les besoins financiers », une autre « pour qui les désordres », c'est-à-dire les querelles conjugales sans fin, une autre « pour qui les poursuites judiciaires », une autre « pour qui les anxiétés », une autre « pour qui les blessures inexpliquées », c'est-à-dire les blessures physiques quelconques survenues à cause de notre état d'ivresse, chutes et accidents corporels de toutes sortes. Une autre traduction a rendu « pour qui les yeux injectés de sang », et une autre enfin « pour qui les yeux au beurre noir ». Ainsi l'alcool peut vous jeter dans un tourbillon de complications et de difficultés sans nombre. Pour qui toutes ces choses? L'Écriture dit « pour ceux qui s'attardent auprès du vin ». Ne regarde pas le vin qui paraît d'un beau rouge, qui fait des perles dans la coupe et qui coule aisément. Il finit par mordre comme un serpent et par piquer comme un basilic. Tes yeux se porteront sur des étrangères, et ton cœur parlera d'une manière perverse. Alors le serpent qui finit par nous piquer, c'est la chute dans l'alcoolisme et le chemin de la destruction. N'excédez jamais la dose de la tempérance. Arrêtez-vous avant d'être ivre. L'alcool engourdit les sens, sépare de la réalité, porte l'homme à s'oublier dans le plaisir et commettre beaucoup de péchés. 1 Pierre 5, 8 à 10. Soyez sobres, veillez. Votre adversaire le diable rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Résistez-lui avec une foi ferme, sachant que les mêmes souffrances sont imposées à vos frères dans le monde.
Le Dieu de toute grâce qui vous a appelé en Jésus-Christ à sa gloire éternelle, après que vous aurez souffert un peu de temps, vous perfectionnera lui-même, vous affermira, vous fortifiera, vous rendra inébranlable. Alors ce verset nous enseigne le chemin de la sobriété. Voilà, frères et sœurs, la récompense finale de celui qui aura travaillé au maintien de sa sobriété. Vous obtiendrez la victoire sur l'ennemi et vous acquérez une grande force dans la foi. Dans la tempérance, on foule aux pieds le serpent de l'alcool. Amen.